Pennod 27. Mae cwlwm yn fy stymog. Rwy ti'n athrylydd, Jamal, meddwl Mar, gan gynoi'r y darn o fara gafodd i brecwast. Dwi ddim yn teimlo fel athrylydd. Dwi'n sal môr. Roedd Omar yn iawn. Mae'r tonnau wedi mynd yn fwy. Bydd yn haws pen y bai llong yn mynd i fyny bob un ac yn mynd i lawr bob un. Trenin ar bai'r môr i gyd o'n cwmpas yn rhoi'r gorau i fynd i fyny ac i lawr hefyd. Mae Bibi yn dringo drosof, ar ôl bod yn rhoi ychydig o fara i'r plant bach. O leiaf dwi ddim yn sal môr, dyna un peth da. Mae'r plant bach yn dweud diolch yn fawr, medd Bibi, a mae mam nhw yn dweud dy fod ti'n athrylydd. Mae Oma yn llusgo ei lein bysgota o'r dŵr ac yn archwilio'r abwyd. Fallen ni fod yn athrylydd hefyd petai'r pysgod twpman bachu, meddwl dan ei anadl. Dwi'n meddwl ei bod nhw'n gwybod nad abwyd go iawn yw hwn. Dwi'n meddwl ei bod nhw'n gwybod mae fflwcs blanced yw e. Dwi'n ochneidio wrth i'r cwch symud i sawl cyfeiriad ar unwaith. Dri yna ti, meddwl Rashida, gan roi llaw ar fy nhalcen. Fe ddallenas i rywle bod salwch môr yn dod i ben ar ôl diwrnod. Ar ôl wythnos glei, meddwl Omar yn ddiflas. Dim ond 5 diwrnod i fynd, Jamal. Dwi'n ofni ei fod e'n iawn. Mae hanner y bobl ar y cwch yn dioddau o salwch môr. Rhain waith na mi. Dros y dec i gyd mae pobl yn pwyso yn erbyn ei gilydd ac yn gryddfan. Cymer, meddwl Rashida gan symud y Crys Tŷ Sbar mae wedi clymu ar fy mhen i gadw'r hael draw. Cymer tamad o ddŵr. Mae'n codi tin llysiau i'n gwefusau. Dwi yna'n sal hefyd, meddwl Omar yn grac, dan y par o siorts o gas dillad Rashida sydd wedi ei glymu am ei bennau. Mae Rashida yn rhoi llymer o ddŵr iddo yntau hefyd. Mae Bibi yn edrych yn gas arno. Mae'r ogl chwyd a ffisio yn fy nharo, a dwi'n gwneud fy ngorau i peidio a thaflu'r dŵr i fyny. Am y miliynfed tro ers i ni dechrau hwylio, dwi'n fy atgoffa fy hunan pam rydyn ni'n gwneud hyn. Rewi ar ddec caled drwy'r nos, rostio trwy'r dydd, gwylio plant bach a hen bobl drian yn dioddau yn waith na ni hyd yn oed. Awstralia, pobl yn chwerthin. Llywodraeth garedig, mam a dad a dybo Abattoirs United. Dwi'n gobeithio byddwn ni'n cyrraedd cyn hir.